Azul, azul d rrbeḥ fell-awen, ay imsefliden-iw imeɛzuzen, u ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Ass-agi ad d-xedmeɣ tamtunt di lfur. Yeɛni ass-agi ad d-fenneɣ yid-wen. Sxedmeɣ irkelli, ad treqqeɛ akk akkagi s ijeǧǧigen, d acu s lxeḍra. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen i wakken kan, yeɛni, tadwirt-agi ur tettili ara, yeɛni, ɣezzifet, ad nɛeddi srid ɣer isufar. Akken twalam dagi, bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ, xedmeɣ 100 millilitres n waman yeḥman, rniɣ-as daɣen 100 millilitres n uyefki. Yeɛni, irkelli xedmeɣ 200 millilitres gar uyefki akked waman. Ilaq ad ilin ḥman kan. Syin ɣas xedmeɣ 100 gram n lfarina-agi n uxbiz. Yeɛni nekkini atan quseɣ-t-id s tɣenǧawin, ahat waḥed xemsa n tɣenǧawin-agi timeqqranin n lmakla. Syin ɣer-s daɣen neḥwaǧ ad s-nerr iɣes n temtunt, yeɛni xedmeɣ nnefs n tɣenǧawt tameqqrant n lmakla, ad tili akkagi tbumbi ciṭuḥ, akked lmelḥ, u daɣen ad tt-id-ssetbaɛeɣ nnefs n tɣenǧawt tameqqrant n sskeṛ. Yeɛni dagi ad iḥwiǧeɣ ad t-rwiɣ akken iwata lḥal, imi lfarina-agi, ma ulac ad d-teddu kan akken irkelli d ikunren. Ad terwi akk d yiɣes-agi. Aql-i ad tt-rreɣ di ṭṭerf, ad d-yali ciṭuḥ yiɣes-agi. Syin ɣer-s ad s-rnuɣ deg ufenǧal-agi ad yesɛu 200 millilitres n waman. Yeɛni ad ilin ḥman. Dinna ad s-rnuɣ 400 gram n lfarina. Gar uselxes akked uselxes-agi n tura, gar uselxes n yiɣes akked uselxes-agi n tura, xedmeɣ yeɛni 500 gram n lfarina, akked daɣen xedmeɣ 400 millilitres gar uyefki d waman. Syin ad t-rreɣ ad d-yali. Mi d-yuli irkelli, ad t-id-ddmeɣ d taḥnunt, ad t-mesleɣ. Kunwi tzemrem ad textirem ad t-txedmem snat n teḥnunin neɣ yiwet n teḥnunt, nekkini xedmeɣ d yiwet n teḥnunt. Yeɛni i wakken ad d-izwiɣ, yeɛni sufella, nekkini sxedmeɣ sin ifuraẓ-nni n tmellayin akked ciṭuḥ n uyefki. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ deg mi tt-qerṣeɣ irkelli, yeɛni kun d lebɣi ad ters ciṭuḥ akken ad d-tali ciṭuḥ waḥed 10 dqayeq. Nekkini ɛeddant nnefs n ssaɛa-agi tɛedda, ɛla xaṭer ffɣeɣ, yella d acu ara d-awiɣ si berra, ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ, ufiɣ-tt-id bezzaf tuli. Umbeɛd dikint texti, twalam iɣes yesɛa lqanun, ilaq s lqanun-is. Nniɣ-as ad tt-id-kemmleɣ, akken i d-teffeɣ teffeɣ-d. Akka, d acu, ad s-d-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen, wakken kan ad twalim ar taggara, ad d-twalim yeɛni amek i d-teffeɣ. Sxedmeɣ lxeḍra-agi, xtareɣ taxsayt-agi taleqqaqt. Ad tt-id-xedmeɣ ccɣel n ijeǧǧigen, yeɛni mačči yiwen kan ureqqeɛ kan akkagi, ticki teṭṭfem akkagi, xaṭer ṭumaṭic-agi telha. Yella anda i walaɣ akkagi, nniɣ-as ula ad tt-id-xedmeɣ, i kunwi, ahat d waṭas ara d-yestenfɛen deg-s. Areqqeɛ-agi yelha ad txedmeḍ tamtunt-agi, ad tt-id-tesserseḍ i yinebgawen, ula d igerdan ad sen-teɛǧeb mliḥ mliḥ. Ccɣel ma walin akkagi rrqem-agi, ma ttafen ur d-ttekksen ara akk allen-nsen. Ẓriɣ yessi, deg mi ttfukeɣ irkelli, ha-t-ah amek i ttmuqulent, i d-qqarent: "Waw, waw!" Ihi, ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ d tadwilt ara wen-iɛeǧben i kunwi, i kunemti i iwulfen tettabaɛem-iyi-d. Timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun, neɣ i wigad ara d-immagren tadwilt-agi, ad ḍelbeɣ deg-wen ad tɛefsem ɣef tqeffilt ara tafem ddaw tedwilt-agi, ad s-tafem tazeggaɣt, tɛefsut fell-as, akken mkul mi ara d-xedmeɣ amaynut, kunwi ad ken-id-ilaɛi d imezwura. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen deg wussan i d-iteddun.